Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты исӕн къамис дарддӕр йӕ куыст кӕны. Суинаг студентты гӕххӕттытӕ исын райдыдтой 12 июны. Ацы аз бацӕуӕн ис авд факультетмӕ. Се хсӕн бакалавриаты 22 программӕйы, цыппар специалитет ӕмӕ 20 магистратурӕйы программӕйы. Гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис къамисмӕ ӕрбацӕугӕйӕ кӕнӕ ахуыргӕнӕндоны сӕрмагонд сайты. Ацы аз институты ис 664 бюджетон бынаты. Августы та уыдзысты фӕлварӕнтӕ. Дӕтдзысты сӕ техникумтӕ ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕ, сидзӕр сывӕллӕттӕ, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, стӕй фӕсарӕнты чи ахуыр кодта, уыдон. Сӕ гӕххӕттытӕ хъуамӕ бадӕттой 4 августы онг. Скъолаты рауагъдонтӕ раздӕрау исынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Исӕн къамисы кусы сӕрмагонд телефон дӕр. Инженерон дӕсныйӕдты фылдӕр хай цӕттӕ кӕнӕм нӕ институты. Ацы аз иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ нӕм техникумтӕ ӕмӕ колледжтӕй бирӕ абитуриенттӕ ис. Се ппӕт дӕр дӕтдзысты нӕхи фӕлварӕнтӕ. Фарон ма байгом кодтам нӕхи колледж. Алы аз дӕр дзы ӕртӕ-цыппар ног дӕсныйады фӕзыны. Ацы аз бирӕ абитуриенттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, скъолаты рауагъдонтӕн дӕр нӕм бынӕттӕ кӕй уыдзӕн, уый. Паддзахадон фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕ бынтон хорз не сты, зонӕм ӕй, фӕлӕ уӕддӕр рауагъдонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм.